Perkenalkan, nama saya Abdul Apip dari Palembang, dan alhamdulillah saya secara pribadi berterima kasih terutama untuk suatu perusahaan PT GMA yang memproduksi GT bunga telang, dan ini betul-betul luar biasa. Saya udah pakai dan udah banyak konsumsi, dan betul-betul memang untuk kekebalan tubuh, antioksidannya betul-betul tinggi dan luar biasa. Jadi saya sudah merasakan untuk keluhan kesehatan saya, demam, batuk, pilek, dan gangguan pencernaan itu sangat-sangat mujarab dan betul-betul menyembuhkan. Betul-betul menyembuhkan. Itu untuk produk GT bunga telangnya. Betul-betul antioksidannya tinggi, kekebalan tubuh kita meningkat. Dan yang kedua itu saya alami untuk penyembuhan, saya punya keluhan kesehatan di pencernaan, tenggorokan. Kalau umpama gatal-gatal dan saya punya mau batuk, mau kerongkongannya istilahnya batuk-batuk gitu, saya konsumsi itu ada obatnya Monspray. Nah, itu untuk lambung, untuk GERD, betul-betul panas tinggi di tenggorokan dan juga di lambung, asam lambungnya naik tinggi, itu sangat ampuh sekali untuk Monspray. Saya minumnya terutama malam itu 21 tetes, apalagi mau tidur. Terus ya selanjutnya besok paginya, terus 21 tetes juga, terus sorenya 21 tetes. Jadi 3 kali, dalam satu hari itu 3 kali saya konsumsi untuk GT bunga telangnya. Oke, jadi itu aja dulu testimoni dari saya. Jangan biarkan dirimu menderita hanya karena malas dan keras kepala. GT 21 tetes 3 kali sehari, produk terbaik dari Garuda Mas Anugrah. Sehatlah sejahtera Garuda.